まもなく4番乗り場を列車が通過します。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。4番乗り場を列車が通過します。ご注意ください。16時4分発通高槻行きは3番乗り場から発車します。電車は7両到着します。足元白い色丸印1番から7番で2列に並んでお待ちください。この国際にStarting at 16 bound for Takatsuki will be leaving from track 3. This train consists of 7 cars. Boarding locations are indicated by white circles and numbers 1 through 7. Please form 2 lines to board the train.